Norok thwngnai rok sok phailaijak. Sok phaikha motor thok phun rwi tongli pura thwngnai rok khwnai rok tonglaijak. Hok hok twi sra sra khe. Rok chini loge rok bai si malailaijak. Tei masa phaiya kor gari bisingo. Lama o ami malaiwi si khosai twi phalai oro hakhe ador khai tonglai bono. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Hello everyone, welcome back to my channel. Lamsogo bahai tongbai kaham tongbai nang kaham tong sir top hau hau. Tini tau miya berajak khe no nuglai hana miya khuklai rang tabok tini chini Nalbari o khela tongo. Udbodon ta chini Kainta bai joying khe Kainta bai joying ta hwnkhe chini dorok phaibaini chini oro chini haya ta hwnkhe borokno mai charwani bagwi miya songlaigra mui kothor chaklai manliya do. Hwnkhe miya amoroi songlaini miya khuklaigra tabok hwnkhe bisi kok kwbang salaiya. Chini mai mwsungwi pura rest khaiwi khela thanglaini hwnkhe dak miya khuklaigra. Borok phaiphuru bini nokno phunuknai saba saba phai. Chini dol saba saba chini ang tong phunuknai nokno nai tongdi video no paiya sak. Mui songma bini nokno phunuknai borok phaiphuru phunuknai hwnkhe tabuk miya halai laigra. Miya halai bai ta khe miya songlai sinai miya naidi miya wamlai pura thas khe khogwi twi paijak yang khe ama songjak khe songmani khe nokno phunukya do. Ole, chini oro thwngnai rok sok phailaijak. Londa wala. Chini yang support khaibai di, guys. Thangmani ready wnglaijak tabuk khe bwkhwnai rok rabwi pura khajak. Tei kwnwi rok khe khiman lasalai tongo. Dadi khe, dadi khe, dadi khe. Nono waisa. Mama, mama. Sok phaikha motor thok phun rwi tongli pura. Lama glai sinai tabang khe tei meeting wnglaigra hakhe thanglai sinai hau hau. Khela thwngnai rok khwnai rok tonglaijak o. Yo, o bro. Tabuk hwnkhe team meeting wnglai tongo, janja kok salaiwi je chajakmani no hwnkhe chwng player rok borok borok thwngnai rok salaiwi lamok naisinai ta chini baba no khunulaiwi. Lamok laikha khelani. Hok hok twi sra sra khe. Bachoi. Le bwskango kwthang. Ukulok bo tong bai bo le songlwlwk khe phailai tongo. Mara sogwi manlai lai phisinai. Hello everyone, sarik kaham jotono no. Tini chwng bol thwngwi phailai ha. Tamani hinkhe thangwi sogwi phunuknai hinmani nokno phunuk manliya. Aro thangkhe se chwng kisa late wngjak hinkhe ba video chakni somoi manliya, buino chakdi hinwi samani jora kwrwi kha hinkhe ba. Video chak manliya, hwnkhe chwng tabuk khelani kok no sai khna sinai. Chwng khela hwnkhe draw draw wnglai ha 0-0. Hwnkhe haiphano o khela league si cholnai do, league cholnai khe tin char bar haino ma thwngnai hwnkhe chwng draw draw phano cholwi tongkho ta. Chance tongkho kwbangma no. Hwnkhe tabuk twi rok tuk phaiwi rest khaibai dro, omo si twi tuk thani jasiri pokbai se sujakliya. Khana suri rwswnai. Hwnkhe tabuk rest khai tongo tabuk boro dol rok thangbai bai ha chini oro phainai rok thudi hwnmani thulailiya borok bo. Exam rok tongbai phung khe ba college o thulailiya. Hwnkhe tabuk twma khai rwgwno. Naitokni video no paithak. The next day. Khela nailai thangna tong tini hinkhe waisa bai official wng pai hamya aphuru khela thwngwi yatherok sakuru bai mani kwnwi laijak jasika. Tini hinkhe waisa bai laismani prop prop pri pra khe roi tongnai. Tini modung bai para kwtal na. Tini modung bai para kwtal. So, so pani se duya kwnwi haya tong tong khwnawi. Naigira sera khela joma tini bo. Khwna. Ei moduni player rok chini loge rok bai si malai laijak. Tei masa phaiya kor gari bisingo. O ma suari toro rang bai man naigra sti. No lama o ami malaiwi si khosai twi phalai oro hakhe ador khai tonglai bono naithokma se naigra te. Tus, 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 tus. Minu, ya naidi. Nang kaham ma sara de bwrwi. Kwchak songkha mor tong, yang khe para kwtal. Tini ni khela chwng laisman rok nangliya ni bagwi. Borok wng bai sinai bwsala rok. Hwnkhe chwng tabuk khela aswk nailai sinai ta. Tok di. Ei. Bel bai lang. Gol haka tak ba. Gol haka. Tma kela ka. O chwng salmari team khe thwnglai khra. Me. O Bharati, Bharati. Hai mang bo. Re ba pai male. Me, awoi. Me. Rodilong. Me. Jabra. Haspete pata ke hasma. Ta bo ki. Good morning everyone, another day, same video. Tabuk khe aisa bwsai ang practice khaini thang tongo, time nugwi pekna side o. Ani khorang kisa ignore khlai do, ang gongrai masa ni bagwi khorang totra kisa jang tongo. Ukulok naidi siyari bangmani aswk masing sok pai ang belai khe tongthothok tongthok kwchang khe practice thangnai tongo khela gwnang ba. Samung samung phatio nai tong ha loan rimani. Haiphano kok miliya practice khai tong pha se. Tabuk hwnkhe sarini bwsai bwsa soni beraini paijak. Berai tongni hwnkhe borok bag sulai tongo purple colour hwnkhe ani yang white bai purple hwnkhe bo phalmani bagwi sui tong hwnkhe je nanai contact kaisa ani Instagram link rwnai ano contact khaidi je nanai tongnai rok. Nirok bahai colour no nanai bo sama o je nirok colour hamjakmani bono no bo nai rwnai hwnkhe dati dati contact khailai di. Hwnkhe boni bwsa tei tei abiyon bo phone nai pailai yang tong yang tei masa khum barjar maya hin bokhorok hingjak tongo. Hwnkhe nirokno soja kaisa phunuk rwnai himo hwnkhe bo sumani bo twi nai hinwi sumani ta multi colour naithokjak ang le mono bo pura colour mix khe naithok sokla flashlight rwi phunuknai tong naidi. Aswk naithokma wng tong pore pore colour gwnang khe naithokjak sokla ang mono. Bo hai baksa kheno tabuk ang mwsarwi tongo purple colour sini khe. Bo bag ma pore khe ang nokno phunuknai hwnkhe bini paithak tongnai tongma bagwi hambai, good night.